Upacara, iki bakso upacara. Kerja. Tadi dia sih foto tuh. Thank you. Ayo, Lantur sane mangkin caru kaul. Terus, ayo. Ambak sang paramerta. Empara di bos. Ngaji-ngaji kan dadi bos. Men apa ane lakar kekaryan jani dini Panawung, nah? Apa kekaryan kéngkén? Kramane dini di Panawung Ida Nang Hyang Barong. Men apa ngranang to, Nang? Pasuécan Ida Sang Hyang Widi pinaka pamekas. Kéto masih pasuécan para semeton-semeton ngaturang ayah sangkaning parikayun sané suci nirmala. Kéto. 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 Dan ada ratu nini kanya dan ratu istri wedok tah. Duh, kapan? Sida yadone labda karya sidaning don. Ané nomor dua, Bli. Ané nomor dua. Binokadi sida pranda sané musti tiang sekala dan niskala. Wahyu diatmika sembah ulun ing yang tananawane. Binokadi. Ané nomor sekala lan niskala. Banyak ané sing bisa ngatur ini begitu. Itu sané ngetawaya. Apa adané panjak Ida Betara ngiring nglawan Ida Betara nunas kasucian? Aoto ané wada tri apa adané? Tri upasaksi. Tri upasaksi. Binokadi. Pengomong, pengomong di tempul. Apa ada? Bang di tempul. Apa prajuru? Ring di tempul. Ring bendésa adat. Bendésa adat, Panembahan. Pengomong di tempul. Pengomong di tempul. Taler prajuru désa duwéné ring Tegal Bayang sampun pada mriki. Pinaka saksi masih. Saksi sekala. Saksi sekala, Bli. Duh, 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 duh. Ada sing kéné. Duh, Agung itu. Ida Masirin, Ida Sareng. Ida Duh Agung taler Lingsir Puri. Lingsir Puri. Taler nyaksiang ring sajeroning pamargi. Agung karya tanpa saksi, tan labda karya maka ngaran. Amung kén ja gedén yadnyané. Amung kén ja gedén gaéné. Amung kén ja cenik gaéné, amun sing nyén ada né madan tukang apa adan tri upasaksi sing nyén ada. Sing madan pragat. Sing madan pragat. Wahyu diatmika sembah ning ulun ing yang tananawane. Sajan, sajan, sekala lawan sekala. Nemu gelang. Né ba madan iraga magama Hindu, Beli, sing banyak. Né ba madan yadnya. Oh. Dasarnya ngotot dengan tulus ikhlas. Oh. Yén né sing sangkan tulus ikhlas, banyak-banyak di Tegal Payang, tuh kapan kita ngadeg Bapak Ida Betara? Benar, Tut. Ané propion luar biasa, Beli. Ini sebelum tangan pertama. Ring sajeroning pelawatan Ida Betara sampun mangkin suéca punika Betara Siwa Baruna, Betara Wisnu, Betara ring segara. Dukiang begina kadi pelawatan Ida Betara. Antuk Inggih Ratu, Ratu Betara Dalem. Dun, tetun palungguh Ratu. Pinaka nyaksiah, nyaksiah panjak Ratu nangun yadnya. Parakanku ngidang makrungu. Parak, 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 parak. Yén mangkéné ninggahin yadnya. Yén kéné yén yadnyan pamané. Ana sanggar. Adegang sanggar. Ana bebangkit. Adegang bebangkit. Ana pecaruan. Adegang pecaruan. Ana suci. Adegang suci. Wenang kok kita anu renakan catur loka pala. Nah, wenang, wenang nyén patut nyén paman. Menah, menah Sang Hyang Catur Loka Pala nyén paman. Mangkana juga Sang Hyang Iswara matemahan dalang Samirana. Sang Hyang Iswara mateman mapawayangan dalang Samirana. Kemudian Betara Brahma matemahan topéng bang. Betara Brahma pinaka pawayangan topéng bang. Mangkana juga Mahadéwa matemahan Widodara Udalan. Kéto masih nyén paman Ida Betara Mahadéwa pinaka pelawatan wiadin pawayangan Widyodara Widyodari mawinan ada rejang baris di jagat paman. Mangkana juga Hyang Wisnu matemahan tapakan Ida Betara. Kéto taler Betara Wisnu pinaka arca purwa. Iki anu pamidinku sawiji carakanku kita makadua. Ainggih, ainggih, Renggaé Ratu. Mapan mangkéné pamargin yadnya carakanku. Mapan kéné nyén gagang yadnyan paman, paman. Wenang buah kita menak dalem Sidakarya. Nah, patut nyén, patut nyén paman kemu kautus. Menak, menak kita udah dalem Sidakarya nyén paman. Mapan dalem Sidakarya udah sakana tebasan Sidakarya carakan. Mapan, mapan, ida dalem Sidakarya. Pinaka madué gawé wiadin tugasé. Muputang, muputang wiadin mutusang pinaka adi tebasan Sidakarya mangda ida ke dalem Sidakarya. Mangkana mangana pamidinku sawiji carakanku kita makadua. Nah, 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 paman, ada nyén pangidih gelah besik ya, paman. Lewaras, lewaras, carakanku penak dalem Sidakarya. Ainggih, nah, nah, nah. Mbok kéto penak, penak dalem Sidakarya ya, paman. Mbok ibu dan menunggu. Durus, durus, Ratu Belinga Bagus. Hei! Hei! Éh, jani sing kéto. Hah? Apan ada yang kita berikan di dalem. Apan beli ajak icang, dia jadi kautus menang di dalem Sidakarya. Pang labda karya, nyan. Dan bila bana yang banyak nanti wayah tawang nih. Ah, begitu. Oh, nah, beli, nah. Nah, ada banyak-banyak lakar ngayah nih. Ngayah, ngayah, ngayah. Dadia punang ikang kalanira. Bagus. Ngoyong, Badu, ngoyong, Badu, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Bapa tuh, nih, Bapa. Nih, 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 Bapa sing bang ajak basa. Nih, nih, jani sing kéto. Nih uling ijo, nih uling ijo, nih nak lingsir nih. Eh, Bapa uli pegunungan. Uli pegunungan. Au. Tepi siringé. Tepi siring kaler. Tepi siring kajo. Au. Kok kéto nak bujang nih. Kéné pancené. Éngkén, éngkén. Ada pernikahan anaké agung sané ngawisang jagat Tegal Bayang. Ada dedauhan. Bekak, bekak. Au. Apa ja bekak suba tua kéné. Anu ngayah yén ring sajeroning ngiring pelawatan Ida Betara. Aturan apa adané pasurgan ring segara, pasurgan ring panjang ring Siwa Baruna kénten baos Ida. Kéto, kéto, au. Anu, dedauhané. Au. Udah jadi bekak jadi suba tua nih, kang bujang bisa nih. Aduh. To nak jagaé Bapa takon ini pancening. Bujang mah. Ada wani ide Bapa. Apa ke ide? Pasé ya pakpakan nih, pengocokan Bapa sing bisa apa toh aking. Nah, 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 bisa ya, kéto. Oh, kéto. Bisa ya. Nah, nah, nah. Jani nih sing kéto, Bo. Au. Bapa bukan mau bekak nih. Bapa nak jag bebas, bekak dadi beli. Oh, Bapa nanang dadi kéto. Oh. Sing kéto ya. Au, au, nah, nah. Au. Mapan bekak nak malu nang adané. Nglantur nyangkiang sukta kerta. Apa malu nang bapa bekak nak dua-dua. Sing kéto. Nah, paling sing bekak ngerti nang. Waya niki lurung wané ngarang wandit dulu. Apan sampun ngelarang kula agung daya. Priyodika duwé jati lan jawatan kepancangan manusia. Déwa Yadnya. manuk. Betara Sang Hyang Puri. Betara Sang Hyang Puri, muni-muni aja. Ini ring buka upakara pemrastian Ida Betara Gedé. Betari ring jagat Rotayang. Ida matur majeng para semeton, angga guru, angga juri, para tamu sareng sami. Sekar Pelangi, riantukan penusupan duwéné dadi tacan prawika. Wong Ida ngadeg sida sang kelurahan Gunung Ngejang. Iki tadah saja nira. Saguan jajan ajak sana wong menang. Wong Durga Murti masakan anak. Wong Sang Buta Bukti Ginanjar sira banyu maha metong ya sekarang yang banyu. Wong Sang Bantang ang ing namang siliwangnya. Ulun paduka Gusti Sri Rama Ida Rama Sri. Dan mari kasih menyambung lagi kita tadi bersama Gusti Sri. Sekar, nunas upasaksi majeng ring Sang Hyang Surya Raditya. Angga diri, bunga. Inggih, betul. Ring Ida Betara Wisnu. Inggih, terus munggah. Inggih, betul. Sané mangkin muspa sarana wangi ka sekar, pulang payun duwene majeng Ida Betara Bayu. Inggih, terus munggah. Inggih, betul. Sané mangkin muspa masrap sekar, pulang payunan majeng Ida Betari sané ngiring Dalem Ped. Inggih, terus munggah. Inggih, betul. Sané mangkin muspa sarana wangi ka sekar, pulang payun duwene majeng Ida Betara Gedé. Sané ngadeg iriki sané mangkin. Sané iring melasti. Inggih, terus munggah. Sama daya. Inggih, terus munggah. Inggih, betul. Punika-punika pisembahan, atur pramuksa nglantur jagi nunas wangsit padan Ida Betara nglarapang pisembahan puyung ngelupisan. Inggih, terus munggah. Inggih, betul. Penyusupan puput. Majeng ring Jero Mangku, durus titiang sampun wangsit padan Ida Betara sareng sami. Ya. Kami punika sangkatan ring Pasih Penelitian. Ring prajuru, Désa Adat Manuk Elek, Désa Adat Lembang, dan Hah? Sini. Sini aman.